Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртия вуж коркаосын улӥсьёсты выльёсаз выжтон понна 300 миллион манет пала коньдон басьтоз. Выль квартираосы 70 семьяос выжозы. Кыӵе куронъёс школае мынӥсь нылъёс но пиос азе пуктэ туала школа? Светлана Добрякова вуиз вуж монъя дышетсконние. Нош Якшур-Бӧдьяысь Лябадӟись но Синтэм нылпиослэн интернатазы волонтёръёслэн ӵектоссы улонэ пыӵа. Егитъёс соосты куноосын тодмато. Удмурт йӧскалык театрын премьералы дасясько. Выль уж Островскийлэн «Бедность не порок» вожъяськон пьесаезъя пуктэмын луоз. Табере радызъя. Туннэ Балезино Сергино сюрес вылысь Чупчи шур вамен выль выжез усьтӥзы. Шонерзэ вераса, со вылтӥ бадӟым машинаослы ветлыны лэзизы. Выль выж бадӟым грузъёсты нуллыны но трос автотранспортлы чакламын. Азьлоез зол вужмемын ни вал, 1960-тӥ аръёсы лэсьтэмын. Выль выжлэн кузьдалаез 130 метр. Кык ар ӵоже та ужъёслы 308 миллион манет кутэмын. Балезино Сергино сюрес Глазов но Балезино ёросъёсысь трос гуртъёсты федерал трассаен герӟа. Люк муниципал кылдытэт понна но валтӥсь сюрес луэ. Чупчи та палан ӝыныез районлы, соин ик котькуд нунал ветлыны Балезиное, яке Ижевске, Играе, мукет городъёсы ми ветлӥськом та выж вылтӥ. Ми туж кышкаськом вал, та выжез кесялозы шуыса, и милем ветлоно луоз Балезиное яке мукет интые, Глазов пыртӥ. Но лэсьтӥзы туж ӝог, гужем пытскын лэсьтӥзы, и сӥзьыл выль выж вылтӥ ми ветлыны быгатӥмы ни. Выжез усьтон но калыклэн мылкыдъёссы сярысь пыр-поч вералом на ӵуказе. Удмуртия вуж коркаосын улӥсьёсты выльёсаз выжтон понна 300 миллион манет пала коньдон басьтоз. Выль федерал проектэ 2017-тӥ арысь 1-тӥ толшорозь куашкан калэ вуэмъёсыз пӧлы пыртэм коркаос сюрозы. Лэсьтӥськонъя улосвыл министерствоын валэктӥзы, вужмем улонниосын список матысь дыре дась луоз ини. Сое уж кагазъёсты эскерем бере кылдытозы. Куашкан калэ вуэм коркаосысь, нош со огъя 1000 квадрат метр улонниос, выль квартираосы 70 семьяос выжозы. Соин ӵош туннэ шаерамы улыны ярантэм 700 коркаос лыдъясько на. Выль федерал программа куать арлы чакламын. Со чотын Удмуртие 3 миллиард манет коньдон висъяськоз. Ижкарысь куинь улӥсьёс, одӥгез соос пӧлысь ГИБДД-ын ужась, суд улэ кыскемын луозы. Прокуратура соосты янгыше уськытэ пӧечи ДТП-ос понна. Куинь воргоронъёс зэмос ДТП-осы сюрем автомашинаосты уже кутыса, пӧечи шорез учыръёс кылдытылӥзы. Бӧрысь та интые вуылӥз соослэн ГИБДД-ысь эшсы но кулэ луись уж кагазъёс гожъяз. Воргоронъёс ОСАГО полисъя уксё поттылӥзы. Кат тӥясьёс веразы, таӵе коньдонэн поттон амалэз соос телесериалысь адӟизы. Прокуратураын ивортӥзы, 2017-тӥ ар ӵоже воргоронъёс ньыль пӧечи ДТП-ос радъязы. Страховой компаниослэн ыштонъёссы 1 миллион 200 сюрс манет луиз. Катэз тӥясьёс пытсэт сьӧры 10 арозь сюрыны быгатозы. Вераны кулэ, таӵе пӧечи ДТП-осын уж Удмуртиын нырысьсэ шараямын. Нош кудӟытӥсь юонъёсты 21 аресысен гинэ вузано. Таӵе ӵектонлы дурбасьтэ Удмуртия но, пусйиз Элькун тӧро. Тодады вайтом, тазалыкез утёнъя Россия министерстволэн ӵектонэз шараямын вал мийым толсуре. Ведомствоен кивалтӥсь Вероника Скворцова вераз, мукет кунъёсын кемалась ни кудӟытӥсь юонъёсты 21 арес тырмем муртъёслы гинэ вузало. Та арын ик уж кутскиз Элькун парламентын но. Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Прасолов пусйиз, дасяны чакламын спирто но кудӟытӥсь юонъёсты эрико вузанэз уратон сярысь катлэн ӵектосэз. Ватсалом на, мийым Элькун парламентын кутэмын ни вейпъёсты но электрон тамакъёсты быдэ вуымтэослы вузаны лэзисьтэм кат но. Туэ чуртатыны чаклало кальянъёсын герӟаськем катрадлыкез но. Нош 25-тӥ толшорысен элькунысь школаосын нылпиез нырысетӥ классэ сётон вылысь куриськонъёсты кутыны кутскозы. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья шоръёзо школаын туэ кык нырысетӥ классъёс усьтӥськозы. Кыӵе куронъёс школае мынӥсь нылъёс но пиос азе пуктэ туала школа, Светлана Добрякова вералоз. Захар Васильев спортэн тунсыкъяське. Дуннеысь вань спортсменъёсты нимын-тулын тодэ. Гуртын ортчись яке телевизор пыр мынӥсь одӥг ӵошатсконэз но учкытэк уг кельты. Школае мынонзэ но чидатэк возьма. Дышетскеме потэ ни. А нош мар карыны быгатӥськод, кытысь но школалы дасяськиды ни? Английский букваосты тодӥсько ни. Гожъяськыны но, Лыдӟиськыны но быгатӥсько. Но школае мынон азьын Захар Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья нылпи садысь подготовительной группае ветлӥсь эшъёсыныз ӵош тестирование пыр потозы на. Эскерозы соослэсь школае мыныны дась луэмзэс. Нош али та группаын арняяз 12 пол занятиоссы мыно. Кутскимы ни по слогам лыдӟиськыны, быгатӥськом ини. Тросэз пиналъёсмы лыдӟиськисьёс но вань ини. Математикаын милемлы 10-озь цифраос тодыны кулэ. Старший группаын 10-озь и обратный счёт. Туэ Вуж Монья школае нырысетӥ классэ 42 пиналъёс лыктозы. Кык класс луоз. Одӥгез дышетӥсь Нелли Ефремова. Пиналъёссэ умой тодэ ини. Турттӥсько ветлыны садике, занятиязы пукыны. Туэ тани ветлӥ ни окружающий мир праздниказ, ой, занятиязы, и озьы ик ветлӥ ни спортивной мероприятиязы. Озьы ик мынам отчы нылы ветлэ бере, мон соосын ӵем адӟиськисько. О, милям дышетӥсьмы лыктӥз ини, шуо соос, озьы адӟо ке монэ. Нырысетӥ классэ куриськонъёсты кутон ёросын 25-тӥ толшоре кутскоз. Садикын ортчытэмын собрание, кытын ке родительёс тодматэмын, кыӵе условиен басьто пиналъёсты первый классэ. Мар кароно первый классэ лыктон понна. Кыӵе документъёс кулэ, кыӵе заявление гожтоно, кызьы можно гожтыны заявление, интернет пыр но, школае но лыктыса, ваньмыныз соин тодматэмын ни. Нылпизэс нырысетӥ классэ гожтон понна анай-атайлэн сьӧраз паспортэз луыны кулэ, нылпи вордӥськем сярысь свидетельство но прописка сярысь ужкагаз. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Герд лыдӟонъёс туэ Ижкарын ортчозы. Ужрадэ пыриськисьёсты пумиталоз Кузебай Герд нимо гимназия. Тодады вайтом, мийым ужрад Вавож ёросын ортчиз. Со Гердлэн вордӥськемез дырысен 120 ар тырмонлы сӥземын вал. Туэ лыдӟонъёслэсь валтӥсь пӧртэмлыксэс пусъёно ке, соос шӧдскымон луыны кулэ. Уго ивортонъёсты, докладъёсты лыдӟозы школаын дышетскисьёс но студентъёс гинэ. Докладъёслэн пуштроссы котьку сямен ик герӟаськемын луозы Кузебай Гердэн, солэн мытэм ужъёсыныз, дышетскем интыосын. Чакламъёсъя, лыдӟонъёсы 200 пала адямиос пыриськозы. Ӧтёнъёс келямын шаермылэн палэназ улӥсь удмуртъёслы но. Пиналъёсты дуннеен тодмато пуныос. Якшур-Бӧдьяысь ляб адӟись но адӟисьтэм нылпиослэн интернатазы волонтёръёслэн ӵектоссы улонэ пыӵа. Егитъёс пиналъёслы хаски выжыысь пуныосын тодматсконэз шудон амалэн радъяло. Привет! Вот сейчас будет облизывать. Интернатысь пиналъёс пуныосын котькуд пумиськонлы шумпото. Татысь нылъёс но пиос ляб адӟо, нош куд-огезлы, Саша Лебедевалы сямен ик, вордӥськем дырысеныз ик дунне пеймыт. Нылашлэн синъёсыз киосыз луо. Они пушистые. Добрые. Лапу. Они очень большие. И они могут кусаться, если их не... Если им сделать больно, да? Больно, да. Или их разозлить. Интернатын туннэ 90 пиналъёс дышетско. Соослы тодон-валан сётэм сяна, пӧртэм ужрадъёс ортчытӥськом. Уго нылъёс но пиос та юртысь улонын кулэ луись тодонъёсын потыны кулэ. Соин но дышетон юрт кивалтӥсьёс волонтёръёслэсь вазиськемзэс умоен лыдъязы. Сыӵе ужрадъёс кулэ, малы ке шуоно, тани пиналъёс, кудъёсыз дышетско ми школаын, ляб адӟись но синтэм пиналъёс, соослы кыӵе ке но кулэ мед эскерыны, кутылыны в рамках социализации, туннэ шуо, а пиналъёс, кудъёсыз бадӟым дуннее пото ни школаысь, соос мае ке соин но валало ни. Валамон, нырысь ик эскеремын вал пуныослэн вань ужкагазъёссы, нимысьтыз саклык ветеринар справкалы. Со бӧрсьы гинэ соосты пиналъёс дорозь лэзизы. Ветеринары нам сказали, должны быть все справки о прививках, чтобы дети ничем не могли заразиться. Это мы всё мы сделали. У собак есть все прививки, есть документы. Собак не страшно подводить детям, потому что они, это, хаски всё-таки, как говорится, у них отсутствует ген агрессивности. Та пиналъёс пӧлысь куд-огезлы азьпала улоназы пуны-поводырь кулэ луоз. Егитъёс ӵапак нырысь кулэ луись тодон-валан сёто. Куд палан луыны кулэ пуны, мар карыны быгатыны. Со, шуом, благородной уж. Сыӵе сюлмысь потӥсь, мар-а, со пинал сярысь кин но малпаськоз на. Адямиос, калыкъёс должны юрттыны ог-огмылы, мар-а, шуом. Вот. Бумерангом ваньмыз со лыктэ. Прямо перед тобой хвост у Рафы. Хвост. Да, вот он, смотри, какой пушистый. Карина, смотри. Это голова, найди уши. Вот они, ушки какие. Они щекотки боятся? Конечно, боятся. Волонтёръёс интернатэ арлэсь кема вуыло ни, нош соосты возьмало Якшур-Бӧдья ёросысь мукет куатьё котыр мерлыко но дышетон учреждениосысь нылъёс но пиос. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатэмез нош ик эскерозы Бадӟым удмурт диктант акциын. Туэ со тямысэтӥзэ радъяськоз ини. Ужрадэз ортчытыны 30-тӥ южтолэзе чакламын. Диктант сӥземын луоз театрлы, юнме шорысь ӧвӧл, малы ке шуоно, туэ Россиын театрлэн арез бере, та ужпумлы сӥземын луоз диктант, нош валтӥсь площадка, кудӥз мылкыд карозы гожтыны очной формаен, огкыл шедьтэмын Йӧскалык театрен, Андрей Ивановичен ми вераськимы, валтӥсь площадка луоз Йӧскалык театрын, татын ик мылкыд карисьёслы уникальной луонлык кылдытэмын луоз, шуыны луоз, тодматскыны театрлэн пуштросэныз но, соос понна радъямын диктант азьын луоз вакчияк аспӧртэмлыко экскурсия. Диктантэз лыдӟозы Удмурт йӧскалык театрысь артистъёс. Дышем сямъя удмурт кылын гожъяськыны быгатэмез эскерыны луоз «Мынам Удмуртие» радио пыр меӵак эфирез кылзыса но. Миым сямен, туэ но сое гожтыны вань ёросъёсын интыос радъялозы. Ижкарын соос вить луозы. Озьы ик акцие пыриськыны быгатозы шаермылэн палэназ улӥсь удмуртъёс но. Тодады вайтом, кылем арын улосвыл куспо акцие 2500 адями пыриськиз. Шаерамы 100 пала площадкаос ужазы. Озьы ик Россиысь мукет улосъёсын 20-лэсь трос интыосын удмурт кылын диктант гожтӥзы. Нош Удмурт йӧскалык театрын премьералы дасясько. Выль уж Островскийлэн «Бедность не порок» пьесаезъя пуктэмын луоз. Удмурт кылын нимыз «Вожъяськон». Спектакль бордын нимысьтыз Москваысь ӧтем режиссёр но пуктӥсь суредась, художник-постановщик ужалозы. Вероника Ваулина азьланьтоз. Только её надо ощутимо выше делать, да. Ну, прям ощутимо. Там же ещё валенки. Удмурт театрысь артистка Светлана Ложкина вылын вожъяськисьлэн дӥсез. Дэрем удмурт шӧмо быдэстэмын. Театрлэн вуриськон цехаз артистъёс выль образъёссэс мертало. Островскийлэн пьесаезъя «Вожъяськон» нимо спектакльлы 25 выль костюмъёс вырозы. Та костюм мыным туж кельше, нырысьсэ таӵе костюмен мон пото, таӵе спектакльын, йырын таӵе бантикъёс, да, вообще таӵе костюмъёсын ум шудылэ на. Выль спектаклез пуктон понна Москваысь пуктӥсь-суредаськисез нимысьтыз ӧтизы. Василиса Кутузова нырысьсэ йӧскалык пуштросо спектакльын ужа. Со понна валтӥсез — геройлэсь пуштроссэ дӥсь пыр возьматон. Ужез рос-прос быдэстыны юрттыны кулэ книгаос. Там такой пласт истории, что у тебя не возникает вопросов, а где взять это, а где взять это. У тебя куча книжек, и ты не знаешь, что выбрать, потому что оно всё безумно красиво. Сейчас всё то же самое, но как будто вот это вы эти, не герои Островского, а вот сами. Нош сцена вылын репетиция мынэ. Актёръёсын ужа Москваысь режиссёр Андрей Цесарюк. Сцена вылын Островский удмурт кылын чузъяськоз. Егит режиссёр уг вала ке но удмурт кылэз, со ужаны уг люкеты. Все традиции мы хотим показать через удмуртские традиции. Нам это важно. Чтобы люди посмотрели историю, чтобы люди получили какое-то удовольствие, ну и задумались вот о главных человеческих ценностях. Но в весёлом, через веселье. Та спектакльын ми али возьматӥськом купец вакытъёсыз, вожъяськон дыр, шулдыръяськон, туж массовый, чебер, малпасько, спектакль луоз. Премьераез учкыны луоз ини тулыспал толэзьлэн пумаз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкар кузьмалэ книгаостэс яратыса огъя Россия акцие пыриськоз. Мылкыд карисьёсты возьмало нылпи лыдӟиськонниосын. Кузьманы дасям книгае шуныт кылъёсын ивортон но кельтыны луэ, пусъё ужрадэз радъясьёс. Бӧрысь вань люкам кузьымъёс мерлыко юртъёсы, интернатъёсы, нылпи юртъёсы келямын луозы. Вераны кулэ, кузьмалэ книгаостэс яратыса акция Россиын куинетӥзэ ортчоз ини. Миым ужрадэ 2000 пала лыдӟиськонниос пыриськизы, люкамын вал 40 000 пала книгаос. Туннэлы ваньмыз. Ивортонъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь Яндекс, СПб, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.